Siamo in arrivo a Treviso Centrale. We are now arriving in Treviso Centrale. I viaggiatori troveranno il treno regionale 5895 di Trenitalia per Portogruaro Caorle delle ore 19:31 al binario 7. Regionale veloce 2820 di Trenitalia per Udine delle ore 19. Siamo in arrivo a Spresiano.